Des mots suspendus. Bonjour, je suis Jonathan Nguyen et je vous propose une expérience hors du temps pour découvrir mes créations littéraires suspendues à mes lèvres. Nous nous contentons bien trop souvent de voir le temps filer sans prendre un pas de côté pour simplement observer. Dans cet épisode, j'ai donc à cœur de célébrer avec vous le passage des saisons et notre arrivée dans l'automne. Un dimanche matin, j'ai fait la connaissance d'un animal fantastique qui a attiré toute mon attention. Il m'a présagé le passage à cette saison où la nature se dépouille et se met à nu. Il m'a également chuchoté que l'automne est l'occasion de ralentir et de faire grandir notre sagesse. Je vous invite vous aussi à partir à la rencontre de l'escargot, dans un voyage au cœur de la nature et, comme d'habitude, au plus profond de vous-même. Bonne écoute. On m'appelle l'escargot. Je suis un mollusque colimaçon, terrestre ou aquatique, sans la moindre prétention, et que l'on regarde souvent de haut. Mais si tu prends le temps de m'observer, tu comprendras que mon humble apparence est un leurre pour mieux t'éclairer. Ne cherche pas à deviner mon grand âge, il s'élève à plusieurs millions d'années. J'échappe sans cesse à tes classifications, moi qui suis espèce par milliers, dont tant reste insoupçonné. Je suis un, et pourtant, je suis multiple. Je suis le visiteur des jardins. Lorsque je fais l'honneur de ma présence, c'est bon signe pour la biodiversité, puisque j'éloigne certains ravageurs comme les larves et les champignons. Mes tentacules aux aguets, je tâte prudemment le terrain, je détecte les dangers, je hume mon prochain repas. Mes sens en sont tout émoustillés. C'est vrai qu'une belle feuille de salade est un régal pour ma langue dentée. Mais sache que je tiens en horreur ces poisons aspergés sur vos plantes et l'odeur sinistre du beurre persillé, celui avec lequel vous me mangez. Je suis le maître des averses. Dans la sécheresse, je me rétracte, et c'est à la faveur de la pluie, éloignant les humains trop curieux, que je prépare mes grandes sorties. J'aime quand l'eau lèche les vitres, quand la rosée se dépose au creux des fleurs, rituel qui célèbre chaque nouvelle journée. C'est alors que je me mets en action, que j'opère dans la plus grande discrétion. J'absorbe lentement chaque goutte d'eau, mon fabuleux élixir de vie. J'enlace, j'embrasse, je me fonds, je deviens ce sur quoi je rampe. Je deviens la feuille croquante d'automne. Je deviens le baiser mouillé de la terre. Je danse sous les percussions de la pluie, dans une conscience pleine et infinie. Je suis le grand itinérant. Grâce à mon pied d'une force gigantesque, je suis sans cesse propulsé vers l'avant pour me frayer de nouveaux chemins, même lorsqu'ils me sont interdits. 1 millimètre par seconde, 6 centimètres par minute, en un jour j'élargis mes horizons, en une vie je fais le tour d'un monde. J'incarne la joyeuse indépendance, car sur mon dos je porte une coquille, à la fois roulotte et baluchon. Il s'agit de ma précieuse maison, dont chaque petite loge cloisonnée représente l'une des étapes de ma vie. Me voilà chez moi partout, et voyageur léger. Quel bonheur de ne pas avoir le mal du pays.
Je suis le dessin de l'univers, celui qui chante lorsqu'il se meut. D'un gazouillement au bruit d'un baiser, écoute et laisse la magie opérer. Avec mes tentacules tournés vers le ciel, on me prête des vertus divinatoires. Pour les Grecs, j'étais présage de récolte. Pour les Aztèques, je symbolisais la renaissance. Et Texitecatl, le dieu de la lune, portait comme moi une coquille sur son dos. Je ne vais pas leur donner tort. Ma maison forme une spirale parfaite aux dimensions sacrées du nombre d'or. Oui, je suis un miracle de la nature, comme l'œil de la libellule ou le cœur du tournesol. Plonge les yeux dans ma coquille, tu y trouveras la carte de l'univers tout entier. Plonge les yeux dans ma coquille et les mystères du vivant te seront dévoilés. Je suis le troublant hermaphrodite. Tel le dieu grec sans pareille beauté, j'ai transcendé mes deux polarités. En moi, le féminin et le masculin se mélangent jusqu'à se confondre. Je choisis pleinement de les incarner et je vogue de l'un à l'autre avec fluidité. Lorsque tu rejettes l'une de ces parties, c'est contre ta nature que tu luttes. N'oublie pas qu'on ne pourrait accoucher de yin sans yang, de don sans réception, de lumière sans ombre, d'abondance sans vide. Sois rassuré et réconcilie la dualité en toi. Tu n'as pas besoin d'être l'un ou l'autre, car la vie te permet d'être tout à la fois. À l'écoute de ce Kassala, peut-être as-tu ri de moi, toi qui fais de grandes enjambées, toi qui brasses de l'air jusqu'à t'épuiser. Ou peut-être que déjà tu perçois, derrière le voile tombant des illusions, l'œuvre secrète dont j'ai la mission. À présent tu me connais sans faux semblant, sauras-tu me regarder différemment ? Moi, l'ermite qui s'est révélé, j'ai compris que toute transformation nécessite de prendre le temps et d'être présent à soi à chaque instant. J'ai compris que ma coquille monde est le puits de toute connaissance et je t'apprends ainsi à regarder en toi, car c'est là que tu y trouveras le sens. Moi, le maître incontesté de la patience qui trace des chemins d'espérance, je t'invite à avancer comme un escargot, un pas plus loin à chaque respiration. Je t'invite à dessiner ton destin sans t'attarder sur ce qui n'est plus, sans te soucier du qu'en dira-t-on, car toi seul connais ton rythme juste. Moi, le sage épris de liberté, je t'interroge sur ta propre identité. Je bouleverse tes perspectives que tu sens déjà vaciller. Acceptes-tu de vivre au grand jour qui tu es dans tes aspérités ? Sache que tes limites sont celles que tu te fixes, que tes prisons sont celles que tu te crées. Laisse-toi emporter par tes courants contraires afin de faire émerger d'autres voies. Et comme moi, tu trouveras une paix de choix. Moi, le mollusque colimaçon, porteur de sagesse ancestrale, je t'invite enfin à retrouver le goût du sacré jusque dans les plus petites choses. Attise la beauté derrière l'apparente laideur, déjoue l'insignifiance pour déceler la valeur.
Invoque l'amour lorsque descendent les ténèbres. Célèbre chaque passage et chaque pas dans la gratitude et l'émerveillement, pour toi aussi laisser une trace scintillante lorsque le monde étourdi s'endormira. Merci d'avoir écouté Des mots suspendus. N'hésitez pas à vous abonner sur votre plateforme préférée, à vous inscrire à ma newsletter et à suivre ma page Facebook. Vous pouvez aussi me laisser un commentaire sur Apple Podcast pour soutenir mon programme. À bientôt pour un moment hors du temps.